Sioned! Sioned! Rwy'n walkie-talkie na lawr. Dwi'n trio ffilmio rhywbeth o yma. Unbelievable, more distracting. Helo a chroeso I Gareth. Dyma boi allan uwchlyn, geg y bala I chi, Osian Candela, sydd mewn. O, clap mwg iddo. Clap, mwy o claps. Hey, Osian Candela, mwy o clap, mwy. Yay! Stop clap. Stop. Diolch, Gar. A cychwyn eto, wey, oncwr, claps mwg. Gareth, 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 Gareth. Sorry, o'n I jyst eisiau gweld sydd o'n teimlo fod yn Osian Candelas. Sut o'n teimlo? Ie, yeah, mae'n iawn. Iawn, ie? Ie, yeah, mae'n iawn. Take it or leave it, really. Ti'n iawn, boi? Dwi'n jumpio, sti. No. Shiruti, pony. Paid yn hynna, diolch yn gweithio, sti. Just bydda'n ti dy hun. Ti'n licio DJ Bri? Dwi'n gwybod pwydio, de, ynddo. Sut mae canu mynd? Iawn, sti. Yndi. Da eitha distaw ar y funud, de. A sut mae chwarae gitar yn mynd? Yndi, iawn. Iawn, ie? A sut mae chwarae drums yn mynd? Well gwneud drums, so dwi'n chwarae lot mwy o drums na gitar. A sut mae'r car newydd yn mynd? Pa un? Car newydd? Da ni newid recordio, ynddo? Mae hwnna'n mynd o dda iawn. Hwnna'n hen, sti. Bob, dwi'n mynd am dro, dwi'n mynd am bell, dwi'n mynd yn agos mynd ag goll, mynd am dro efo nain. Ti hwnna'n newydd o gwbl. Symud ymlaen. Mae cynnyrchwyr wedi deud wrtho fi bod lot o musos am tiwnio mewn I hwn. Achos mae lot o musos yn fans yn chdi. Ti'n meddwl? Wel, ti di chwarae fo rhan fwyaf nhw. So, dwi'n cwestiynau, dwi'n gorfod gofyn, a maen nhw reit boring. Okay. Ond dwi'n contractually obliged I ofyn nhw. Iawn. Ti di bod yn recordio? Do. Deithon ni am y single/EP/album newydd. Mi fydd album Candelas allan erbyn Nadolig. Nes di adeiladu gitar dy hun? Do, unwaith. Sut wyt ti'n hoffi chwarae gyda Branwen? Wrth fy modd. Pwy di Branwen? Fy chwaer. Be di'r dyfodol? Dwi'n mwyn siŵr, sti. Dwi'n mwyn sbio am bellach na fory. Ti efo tips ffasiwn? Dwi ddim. Di double denim yn ei comeback? Di erioed I gadael. Sut nes ti gyrraedd yma heddiw? Dreifio? Traffic yn iawn? Oed. Mae'n gallu bildio fyny rhwng bont fwy hwnna, yndi? Mae'n bottleneck ydi, mae'n nightmare no. Dwi wrthi'n cael driving lessons ond dwi byth yn mynd ffwrdd na. Dwi dal mynd rownd maes parcio Morrisons ar hyn o bryd. Mae'n 12 gwerks dwi wedi gael ddo. Dwi wedi gwersi dreifio, ia. Mae o'n di? Ti talu lot am insurance? Na, di o'n drwg. Na. Dwi'n siŵr faint ond. Deithon ni am dy prosiect newydd. Sgen i byd newydd, sti, ar y go. Sorry am hynna, o'n i'n gorfod neud o, contractually obliged. Mae'n iawn, sti. Na fo. Gyd i mynd o'n sgwyd gwrs na. Na fo. Ta, Sian, clap iddo fo. Diolch, Gar. Wel. Ta, boi. O'n eisiau nefo gofyn os oedd eisiau bod yn band o fi. O, Sian. Mae di mynd.